Quédate para ver cómo aprendí que la belleza no es algo que se siente, es algo que se descubre cuando raspas todo lo que sobra. Vivo en un mundo de carne. La veo en el subte, cuellos que transpiran, manos que dejan huellas de grasa en los pasamanos, bocas que mastican y sueltan un aliento que huele a digestión. Me produce una náusea física. Por eso, cuando vi ese destello blanco entre la basura de la calle Virreyes, sentí que la ciudad me hacía un regalo. Era ella. Un cráneo humano, despojado de sus ojos mentirosos y sus labios corruptos. Al tocarla, el frío de su frente fue como un bautismo. La carne es un error, el hueso es la verdad. En la bacha de la cocina, la purifiqué. El olor a cloro es el olor de la santidad. Cepillé sus suturas, las líneas finas de su cráneo que parecen mapas de un país donde nadie muere. La llamé Vera. Mi novio, con su olor a tabaco y su piel pegajosa, me preguntaba qué hacía. Yo no podía explicarle que su presencia me molestaba como un moretón. Él era demasiado orgánico. Mientras Vera descansaba en mi almohada, blanca y perfecta, yo empezaba a sentir el peso de mis propios muslos como un insulto a su elegancia mineral. Para parecerme a ella, tenía que soltar el lastre. Dejé de comer para que mis huesos pudieran respirar. Cada kilo perdido era una victoria de la arquitectura sobre la biología. Mis costillas empezaron a asomarse, una por una, como las teclas de un piano de marfil. Vera me miraba desde la mesa de luz, con esa sonrisa que solo los que no tienen labios pueden sostener. Empecé a sentir una envidia atroz. Ella ya había llegado al final del camino. Yo todavía estaba atrapada en este envase de músculos que insisten en latir. Mi novio se fue. No aguantó el frío de la cama, ni el ruido de mis huesos chocando contra los suyos. Decía que yo olía a hospital, a farmacia vieja. No entendía que yo olía a eternidad. Me quedé sola con Vera. Le pintaba los labios con mi roje favorito, trazando una boca roja sobre sus dientes de leche, imaginando que algún día mi propia mandíbula sería así de limpia. En la oscuridad, jugábamos a ser iguales. Yo le contaba mis secretos y ella me devolvía el eco de mi propio vacío, que es la forma más pura de la comunicación. Me miré al espejo bajo la luz de la luna. Mi piel es ahora un papel de fumar, translúcido, que apenas contiene el brillo del calcio. Ya no hay carne que nos separe, Vera. Siento como mi cráneo empuja contra mi frente, pidiendo salir, pidiendo ser libre de esta humedad que lo aprisiona. Ya no somos dos, somos una sola voluntad de piedra. La noche es blanca. El mundo es una estructura de 206 piezas perfectas esperando a ser descubiertas bajo el peso de la historia. No me busquen en la vida. Búsquenme en lo que queda después de que el fuego y el tiempo terminan su trabajo. Porque al final, no queda nada de carne sobre nosotras. Solo la paz de lo que nunca podrá pudrirse.